L'association a débuté il y a 10 ans, ici à Corfou. Ma mère a toujours adoré les animaux. Elle a souhaité sauvegarder le petit cheval de Skyros, qu'on appelle aujourd'hui Hyparion hellénique, dans la mesure où il existait à ce moment-là peut-être qu'une quarantaine de chevaux pur sang. Ce qu'il faut vraiment préciser, c'est que derrière notre association, il y a une femme vraiment exceptionnelle. Parce que lancer ce type de projet alors que vous avez personne derrière vous qui vous suivent, qui vous soutiennent, ce n'est pas évident. Et ce n'est qu'en persévérant, en parlant à des centaines, voire des milliers d'interlocuteurs, que vous arrivez à vos fins. Καλό ταξίδι, πάμε πιο εκεί να δούμε. Να, αυτή είναι ωραία φωτογραφία για να τη... Είσαι μια ταβέρνα. Πήγε σπούδα στην Αγγλία, έκανε τη διατριβή. Δεν είμαι σίγουρος ότι ήταν κοντά. Ήταν όλα μικρά, δεν... Δεν έχει χάσει την καλοκαιρινή αιτή. Le projet Silva consiste à protéger des plantes et des animaux qui sont en péril. Et maintenant, surtout, c'est pour protéger le petit cheval de Skyros. Il faut connaître ce petit cheval et son valeur pour les petits-enfants et les enfants handicapés pour faire l'équitation. Parce qu'il est très doux de caractère, en même temps il est fort, il est sportif. Et ça, les enfants n'ont pas peur de ce petit cheval. On peut dire qu'il y a deux équipes. C'est Rachel qui est responsable de cette équipe d'élevage. Et l'autre équipe, c'est Eleni qui s'en occupe. Et ça, c'est la partie équitation. Au revoir. Βεβαίως, επειδή κάνουμε και αναπαραγωγή, από πολύ μικρά ξεκινάω την εκπαίδευση των αλόγων. Περίπου στα 3 τους ξεκινάνε να υπέβονται και στα 4 τους, 5 ανάλογα και το χαρακτήρα τους, μπαίνουν σε πρόγραμμα ύπευσης από μικρά παιδάκια. Τα άλογα που χρησιμοποιούμε για υποθεραπεία είναι συγκεκριμένα. Είναι αυτά με τον καλύτερο χαρακτήρα και ανάλογα το βηματισμό του κάθε αλόγου προσπαθούμε να το προσαρμόσουμε στο παιδί. Δηλαδή, άλλα παιδιά με κινητικές δυσκολίες βοηθούνται από άλογα που έχουν μικρό και γρήγορο βηματισμό και άλλα από αυτά που έχουν μεγάλο και πλατή, μακρύ βηματισμό. Οπότε το κάθε άλογο πρέπει να είναι ανάλογα την περίπτωση. Οι ασκήσεις που χρησιμοποιούνται διαφέρουν πάλι ανάλογα με το παιδί, αλλά δεν έχουν να κάνουν με το άλογο. Δηλαδή τα άλογα είναι όλα εκπαιδευμένα και ήσυχα, ούτως ώστε οτιδήποτε ασκήσεις και να χρησιμοποιήσουμε, είτε με παιχνίδια, δηλαδή με μπάλες, είτε με το παιδί το οποίο ξαπλώνει πάνω στο άλογο δεξιά-αριστερά ή προς τα πίσω, οποιαδήποτε κατεύθυνση, τα άλογα όλα είναι εκπαιδευμένα στο να ανταποκρίνονται και να κάθονται ήσυχα. Υπάρχουν συγκεκριμένες ασκήσεις ανάλογα με τη δυσκολία του κάθε παιδιού, τις οποίες έχω διδαχτεί στο πρόγραμμα που έχουμε κάνει σε σεμινάρια και την εξειδίκευση που έχω κάνει πάνω στην ειδική υπασία. Από εκεί και πέρα υπάρχουν καινούριες μεθόδοι, τις οποίες ενημερωνόμαστε με σεμινάρια καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, οτιδήποτε δηλαδή καινούριο, είτε μέσω ίντερνετ, είτε μέσω σεμιναρίου, είτε είμαστε σε επαφή συνεχής με εκπαιδευτές και από το εξωτερικό. Από εκεί και πέρα μιλάμε ειδικά στο κάθε παιδί με το φυσιοθεραπευτή του, το γιατρό του και με τους γονείς και βγάζουμε ένα κοινό στόχο όλοι μαζί που δουλεύουμε πάνω σε αυτό. Στη δουλειά που κάνουμε δηλαδή με το παιδί είναι πάντα σε συνεργασία με τους γονείς και από εκεί και πέρα, εκτός της ασκήσεις που κάνουμε, η συμμετοχή τους είναι μεγάλη στο feedback που παίρνουμε από αυτούς όταν τα παιδιά γυρίζουν στο σπίτι. Γιατί τα βοηθάει τα παιδιά όχι μόνο κινητικά, ψυχολογικά και νοητικά και εκπαιδευτικά. Θα έχει μεγάλο. Δεν θα έχει μόνο ένα. Βάλει το χέρι σου πολύ απαλά εδώ να πιάσεις και εδώ μπορεί και να αφήσεις το μικρό. Εδώ, αυτό ναι, είναι πολύ σκληρό, λέει ο Rachel. Σημαίνει ότι κοντεύει να γεμίσει. It's all fresh and clean for her and ready. Ναι, So,
I first arrive, get greeted by them all, and then I start going around making sure that the waters are all okay, everyone's drunk properly, and then I start to give the feed. They have hay in the morning when I first arrive, and then later on they'll have those ponies that have a hard feed get a hard feed. Not all of them do. A lot of these ponies are just fed on only hay. We then do all the cleaning. We muck out all the fields every day, sweep up, keep the yard nice and tidy. During the morning we may have some visitors that come to look at the ponies from schools or tourists or various different people that come to have a look. At lunchtime again they get hay, and in the summer it's then their quiet period. They have a rest time, and then in the afternoon, later on in the evening, we have lessons again where the local children come for their lessons. Later on someone will come and check that everything is okay for the night time, everything's right. Then we go home and we start again the next day. We keep the ponies here in as natural state as we possibly can, so they actually live outside all the time, all year round. They have field shelters, so that they literally just have a roof. So if the weather is particularly bad, they can go underneath. Very seldom do they use them. It's more so that they'll use them in the summer from the flies than they will more from the rain. They're very strong ponies that can live outside all year round without any problem. And even when we've had a lot of rain and a lot of mud, we have no problems with their feet. And generally their health is a lot better because they're all kept outside year round, so we don't have stable problems. When I first met Sylvia, I was just amazed by her energy. She has an incredible life about her that I think is quite contagious when people always meet her. She's always willing to help anybody, and her passion for animals is just quite incredible, especially for the pony. Ce qui est très important pour une association sans but lucratif, c'est de sensibiliser bien sûr le public, tant les enfants que les parents, mais aussi les décideurs, tant en Grèce qu'au niveau de l'Union européenne. Et nous espérons ainsi pouvoir développer l'élevage et tout le programme pour le petit cheval de Skyros encore plus. Par ailleurs, j'ai un rôle assez artistique, si je peux dire, dans la mesure où on a décidé d'organiser des expositions d'art équestre au bénéfice du petit cheval de Skyros. Et c'est moi qui organise ces expositions à travers l'Europe et aujourd'hui un petit peu plus en Grèce, comme les Grecs actuellement ont compris l'importance de ce petit hyparion ou cheval hellénique antique. Πάντα μου άρεσε από παλιά το Υπάριον, το οποίο είναι από την αρχαία Ελλάδα, η καταγωγή του είναι από εκεί και μας έχει δώσει πολλές μορφές εικαστικής τέχνης. Και έτσι γνώριζα και την Σίλβια πολλά χρόνια πριν και ασχολήθηκα ιδιαίτερα με το αλογάκι το ελληνικό, το λεγόμενο Υπάριον. Έτσι μου αρέσει πολύ να ζωγραφίζω το άλογο αυτό, μια που η καταγωγή του είναι από την αρχαία Ελλάδα και παραμένει μέχρι τώρα εν ζωή. Και πιστεύω ότι είναι ίσως και από τις πιο ωραίες στιγμές ενός καλλιτέχνη που ασχολείται με την ζωγραφική των αλόγων, να μπορέσει να σταθεί στην διάθεση στο να μπορεί να ζωγραφίσει άλογα από τόσο παλιά, από την αρχαία Ελλάδα μέχρι σήμερα. Για μένα το μεγαλύτερο ενδιαφέρον στην ζωγραφική είναι να δουλεύω έξω, ζωντανά, να αποτυπώνω δηλαδή το αντικείμενο που με ενδιαφέρει, αλλά και συγχρόνως να σπουδάζω λιγάκι και στο εργαστήριο αυτό το συγκεκριμένο θέμα που δουλεύω έξω. Δηλαδή, δουλεύω ένα κομμάτι της φύσης έξω ή ένα άλογο παραδείγματος χάρη και το πλαισιώνω, το ολοκληρώνω σαν έργο στο εργαστήριο. Επειδή μου δίνεται η δυνατότητα να ζω τα άλογα αυτά κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα του χρόνου, υπάρχουν εποχές που, παραδείγματος χάρη την Άνοιξη, μου αρέσει να ζωγραφίζω αυτά τα άλογα με πολύ έντονα χρώματα.
I'm Margot Gagliano. I am an American volunteer here at the Silva Project. I met Sylvia, the director, when I was studying in Athens. When I first came to the Silva Project, I actually came with a good friend, Kara Vanek, and we arrived here not really knowing what we were getting ourselves into. But I knew there were ponies, and I loved the horses, so I would spend my days at the barn working with the horses, getting them fit. I'd walk up and down hills a lot just with the ponies to get them in shape. I'd muck out fields, rake up, clean up after them, just did anything I really could to help out the program. But as my stay for my first summer was coming to an end, I realized how much the Silva Project could benefit from a full volunteer program where volunteers were here on a consistent basis, helping out, working with the ponies, and sort of supplementing the staff so some of the burden was raised and we could develop the programs more. So we get applications from people all over the world, from Uganda, from Hungary, from the US mostly still. And we read through the applications, interview people, and now we have a full staff of volunteers, ranging from 4 people in the winter to 8 people in the summer. It's a really great program. Nobody knows the exact origin of the little horse. What we believe today is that this horse has been in the area, and when I say area, I mean the Mediterranean in general, and it has lived here more than 4,000 years. We have found remains of the horse in various islands of the Aegean Sea, and also on the Greek mainland. Skeletons of this type of horse have been found in today's Turkey, near the coastline, and they have been found in northern Africa and also close to the Caspian Sea. Well, first of all, we don't know exactly how it evolved. It is a native horse of Greece, obviously, but it has come to Greece probably from northern Europe. There is no affinity to other breeds of horses. The closest relationship that we can say today, according to DNA tests, are with the Oriental horse, but that is very vague. And there's also a slight affinity with the Iberian types, the native horses of Spain and Portugal. I have to say that the Skyros pony is a horse that was very popular in older times. So it was an agricultural tool that a small farmer could have. It was a pack animal for a traveler or a merchant. It was also a riding horse. The phenotype of the Skyros pony is, first of all, its size. It's a very short horse. It's from 1 meter to 1.15 at the withers. It's a very hardy animal, which means that it can survive in very small rations. But on the other hand, it can produce a lot of work. It's a spirited horse.